Magandang araw po. Mag-tricks po kami ni Bingo ngayon. Ngayon po ay papakitaan po namin kayo ng aming tricks. Maglalaro po kami ni Bingo ng English, Tagalog. Ngayon po sa red po, ang naka-record po dito ay English. Sa blue po, ang naka-record po dito ay Tagalog. O Bingo, sound check tayo. Sound check tayo. Sa red, English, sa blue, Tagalog, o Bingo, nasaan yung English? English, O nasaan yung Tagalog? Bingo. Tagalog, O Tagalog. O pag sinabi ko Bingo na bata, English or Tagalog? Bingo. English, English ba yung bata? Tagalog, O final answer do sa bata? Tagalog, Tagalog. O pag sinabi kong people, English or Tagalog? Nak. Bingo, people. English, O pag sinabi kong car, Bingo, car, English, English. Pag sinabi kong bote, English or Tagalog? Bingo, bote. Tagalog, O pag sinabi kong basurahan, Tagalog, o pag sinabi kong knife, Bingo, knife. Knife, English, English. Pag sinabi ko na paso, English or Tagalog? Paso na. Bingo, paso. Tagalog, O pag sinabi kong spoon, English or Tagalog? Bingo, spoon. English, O English daw po. O pag sinabi kong cortina, Bingo, English or Tagalog? Tagalog, Pag sinabi kong wala pa, mahintayin mo. Pag sinabi kong aso, Tagalog, o pag sinabi kong Carabao, English, cow, Bingo. English, Manok, manok. Tagalog, O pag sinabi kong itlog, o itlog, Bingo. Tagalog, O pag sinabi kong parsley, parsley. Tagalog, Hindi, ano yung parsley? Parsley, English or Tagalog? Parsley. English, Final answer sa parsley. O ano yung parsley? English, O strawberry. Bingo, strawberry. Huy. Bingo. Strawberry na. Bingo. English, Kamote. Bingo, kamote. Tagalog, O dog food. Dog food na. Huy. Tingnan mo. English, O cat food. Bingo. English, English. Bigas. Tagalog, Gagamba. Tagalog, Apple. Bingo, apple. English, Bayan, bingo. Tagalog, Country. Ano yung country? Tap mo, hindi, wala akong narinig. English, Pag sinabing citizen, bingo. Huy. Bingo. Pag sinabing citizen, English or Tagalog? English, Pag sinabing bata, ay paslit. Tagalog, Pag sinabing Coelho, bingo, Coelho. Tagalog, Pag sinabing t-shirt, bingo. Tagalog, Hindi Tagalog yung t-shirt, hoy.
Ano yung final answer sa t-shirt? Bingo. Final answer. English. Oh, pag sinabing cave. Bingo. Cave. English. Oh, pag sinabing pera. Huy. Tagalog. Puno. English. Puno. Tagalog. Final answer sa puno. Final answer sa puno. Tagalog. Oh. Pag sinabing appliances. English or Tagalog? Bingo. Appliances. Appliances. English. O, pag sinabing cellphone. Bingo. Cellphone. English. Charger. English. O, bangka. Tagalog. Mountain. Bingo. Huy, mountain. Mountain. Tagalog. Mountain nak. Mountain. Huy. Bingo. English. O, final answer sa mountain. Tagalog. Bingo. English. Final answer sa mountain. English. O, dagat. Tagalog. Sewerage. English. O, creek. Creek, bingo. Creek. Hoy. Bingo. O, creek. English. Lamesa. Bingo, lamesa. Tagalog. O, upuan. Upuan, upuan nak, upuan. Tagalog. Ayaw kasi intindihin eh. Final answer sa upuan. O, final answer sa upuan. Tagalog. O, paa. Tagalog. O, elbow. Bingo. Huy. Elbow. Bingo. Elbow. English. Gate. Bingo. Gate. Nasaan yung ano yung gate? English or Tagalog? Bingo. English. Hagdanan. Tagalog. Pinto. Bingo. Tagalog. Oh. Sahig. Bingo. Huy. English or Tagalog? Tagalog. Driveway. Bingo. English. Wala pa. Ano ba? Ano yung driveway? Bingo. English or Tagalog? English. Oh. Heaven. Bingo. English. Oh. Watawat. Bingo. Tagalog. Oh, good job. Good job. Good job.